YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал ва яцал! ГӀалимзабаз абула, Аллагьасул вализаби, шайихзаби рехсолеб бакӀалде баракатал, рахӀматал рещтӀунила. Гьедин нилъее баракатги щвезе, чӀахӀиял чагӀиги ракӀалде щвезе. Жакъа бицине бокьун буго Аллагьасул кӀудияв вали, ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажиясул ва КъахӀиса ХӀасан-афандиясул божарав мурид Хелекьуриса Сайгитовасул. الله أكبر، الله أكبر. Шамил районалде жанире лъугьунаго, нухдаго батула хьиндаллъиялда гӀурул рагӀалда бугеб гьитӀинабго росу Датуна. Абула, ДатунатӀа гӀалимчи камураб заман букӀинчӀилан. Гьенир рахъарал чӀахӀиял гӀалимзаби ккола АхӀмад Талалиясул мурид НурмухӀаммад ал-ГӀурухъи, ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажиясул мурид ва кӀудияб макъамалъул вали ГухӀдаса МухӀаммад. Загьираб ва батӀинаб гӀелмабазул гӀалимзаби ГӀумарил МухӀаммад ва МухӀаммад Расул. Аллагьас гьезул баракат нилъее камун тогеги. Гьеб гьитӀинабго росулъ гӀумру гьабун вукӀун вуго Хелекьуриса Сайгитовги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Диналъул вацал, вачӀана дида аскӀоре гьанив Датунада вукӀарав Сайидов, цинги магӀарул, цинги Сайгитов абула гьосде, Сайгитов абулев кӀудияв мурид, Аллагьасул вали, гьесул хӀакъалъулъ цо дагьаб хъвай-хъвай гьабизе бокьун бугила, гьесул байбихьи лъезе бокьун бугила абун. Гьел цинги Аллагьасул тавфикъалъун нилъеца байбихьулеб буха гьев Сайгидасул, цинги нилъеда лъалеблъун буго жо бицине, ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло. Гьев Сайгитов вукӀун вуха Болъихъ районалъул Хелекьулилан росулъа чи. Гьев цинги тасаввуфалда, тӀарикъаталда кутакалда тӀадчӀарав чи вукӀун. Гьев вукӀун ХӀасан устарасул цевесев мурид, кутакалда цинги ХӀасан устарасеги къиматав устарги жинди вокьулев, кӀудияв мурид вукӀун вуго гьев. Гьанже 1922-абилеб соназул ахиралъ, 30-абилеб сонаца гьанив Датунада гьанив рещтӀун вукӀун вуго гьев, Гьандихъан Написатин абулей, цинги хъизанги йикӀун йигесулха, цинги лъикӀаб наслуялъул лъикӀа чагӀазул гӀадан, Гьандихъа гьей Написатги ячун, гьанив вукӀун вуго гьев росулъ Датунада. Цинги гьанив гьеб заманаялъ кӀудиго, гьесул санаца гӀисинал, цинги гӀолохъанал, цинги кӀиго гӀалимчи вукӀун вуго Датунада, ГӀумар МухӀаммадги МухӀаммад Расулги. Гъолги гьавги Сайгитовги гьанив росулъ цадахъ ругел заман букӀун буго гьеб. Балагье, диналъул вацал, ХӀасан-афанди, ГӀабдурахӀман-хӀажи, Дибирасул МухӀаммад, ГӀуриса кӀудияв, ХӀумайд-афанди, къаддасаллагьу асрарагьум, гьел ругел заманалъ гӀемерал муридзаби рукӀана КъахӀиб районалда, гьединго магӀарухълъиялда киса-кирего, жал тӀадегӀанаб даражаялде рахарал, тӀадегӀанаб макъамалде рахарал. Устарзабаца, ХӀасан-афандияс, Дибирасул МухӀаммадица жодор магӀнавиял имсул бакӀалда жал тарал, гьединазасан ккола Хелекьуриса Сайгитов, къуддиса сирругьу, Аллагьас жиндир рухӀ бацӀцӀад гьабеяв. Гьевги ана ХӀасан-афандиясдаги Дибирасул МухӀаммадида цадахъ 37-абилеб соналъ ккун. Аллагьас гьезул даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьев вукӀана жив цӀакъ устарзаби хирияв чи, устарзабазе жив вокьулев чи. Гьесул чӀей букӀана Датунада росулъ. Датунада росуги гьес гьадинго тӀаса бищараб жо букӀинчӀо, диналъул вацал, Хелекьурисаги вачӀунев Датунада чӀун букӀана. Датуна бакӀ букӀана жинда жаниб Аллагьасул вализабиги ругел, устарзаби рокьулев ГӀумарил МухӀаммад, МухӀаммад Расул, гьединго ГӀумарил МухӀаммадил эмен ГӀумар, гьесул эмен Нур МухӀаммад, гьел чӀахӀиял-чӀахӀиял вализаби рукӀараб бакӀ букӀун. Гьеб заманаялъ гьев ГӀумарил МухӀаммадги МухӀаммад Расулги рукӀана, гьелги рукӀиналъ гьенив гьеб бакӀ тӀаса бищана устарзабазухъе ине бигьаяб бакӀ букӀиналъги. Устарзаби ругеб росулъ чӀанани адаб-тиялдасанги жиб ккезехъин букӀун, гьенив ине гӀагараб бакӀалда гӀадин, ГӀасаве ине, Гьандихъе ине, ГӀуриве ине, КъахӀиве ине, гьедин тӀаса бищараб бакӀ букӀана Хелекьуриса Сайгитас. Сайгитав вукӀана ремонтёр, нухул хӀалтӀи гьабулев чиха. Гьес гьаниб хъизанги гьабун букӀана, гьесул лъималги рукӀана Сагитасул. Сагитов вукӀун цинги, рахӀимагьуллагь, Аллагьас цинги баракат щвеяв, гьев вукӀун вуго гьаб тасаввуфалда тӀарикъаталда тӀад чӀварав, Аллагь кутакалда рехсолев, цинги гӀажаиб цо караматалги Аллагьас жиндие загьир гьавулев. Гьесда гьев вукӀун вуго кутакалда макьу бихьулев чи. Цинги хӀикматал, макьаби рихьулев вукӀун вуго уста. Гьанже гъоб бихьараб макьу къотӀизе гъов ГӀумар МухӀаммад гӀолохъанчи ХӀасан устарасухъе, гъолъул гъоб данд базе витӀулев вукӀун Сагитас. Макьу бихьиги, макьуги цинги авараглъиялъул цо бутӀа бугин абун, гӀалайгьиссаламас хӀадис бугеб жо буго гъоб, чиясул лъикӀав чи вукӀиналъе гӀаламат буго, вацӀцӀадав чи вукӀиналъе гӀаламат буго макьу бихьи. Гьедин макьу бихьи гуро, цоги чанго-чанго караматал руго гьесулха. Гьанже гъов ГӀумар МухӀаммад витӀулев вукӀун, ГӀумар МухӀаммад Датунаса гъов витӀулев вукӀун ХӀасан устарасухъе данд базе, гьадин бихьанин, гьадин бихьанин, ХӀасан устарас цинги баянги кьун, щибаб цинги гъосие жаваб кьолев вукӀун вуго. Гьадинго гъосул бицун, дида бицун рагӀараб жоха, дов муридасе, гьеб кашфу, цинги батӀи-батӀияб жо загьирлъулеб букӀун буго уста, цинги батӀи-батӀи кинаб гьаркьураб тасбихӀ рагӀун, гъодинаб лъун буго жо, гьелъие квалквал бугин абун устарас чанго нухалъ нахъе босулеб букӀун буго гъосул гъоб, цинги нахъе инабизе хӀалтӀи абулеб букӀун буго, бугони кӀиабизе бачӀунеб букӀун буго. Гьединав кӀудияв, цинги Аллагьас лагълъи гьабиялда тӀад чӀарав чи вукӀун вуго Сагитов. Нилъеца гьанже гьединго рагӀи кьела, гьесул цинги бицине, нилъер росулъ вугев, цинги щун кӀудияв мурид, мехалъ нилъер гӀемераб санаца нилъеда гӀелму малъарав, цинги къваригӀараб малъарав, нилъерго Камил ХӀажиясе кьолеб буго рагӀи, гьасги бицина, иншааллагьу рахӀман. Гъоб институт бицун лъала дида вукӀана чеченжал. Гъоб заман цӀакъ квешаб заман букӀана гъоб. Гьанже институт абуна, гъо щиб хъулухъ чи вара гъоб заманалъанха. АхӀуна КГБ-ялде, къахӀи. Дур эмен? Дир эмен. Гьанже гьикъун буго ГӀумар МухӀаммадас. Гьав чи щив чи, гьав чи цӀуралъуса ругилан муас. Гьав цо чи щив чи, гьав Сагитов. Валлагь, гьавги дорожный мастер вугилха, ДатунатӀовги дорожный мастер вугилха, гьев. Дуца щай гьерес бицунин, щай гьерес дица бицунин, дуца гьикъулев вугин, дица бицунин вугилан мухъа дус. Ду КГБ-ял чи гьавги дабадиц ккуну, лъикӀа хӀалалъ. Гьанже дос, дир инсуца абун буго, дуца щиб дида гьикъулеб бугониги, дица лъалеб жоялъ гуро жаваб жинца кьолареб. Гьев чи вугев цӀуралъуса лъабулев чи, гьав чи вугев дорожный мастер гьани, нухал къачӀали добго гьабулев чи вугев гьав чи. Имма жиндир нодо бакьа цуд абуни таманча абун дос. Гьанже гьадин цуд абуни таманча. Гьеб махалъ, дов таманча цурал махалъ, жо тӀуркӀитӀизе цохӀо щини. Машалла. Досул бади балагьун чӀана жо. Жинца абуна речӀин, гьабсагӀат речӀана жинди щини. Дулъа хӀинкъи жо речӀин. Гьаб хабарги ккун, щвеларищха ани рокъой. Ани рокъой щвар махалъ, гьеб махалъ ахӀунуха дос ав. Гьанже ГӀумар МухӀаммад вугӀана унас дозул бицун жо махалъ, щиб ккараб, МухӀаммадул гьадин гьадин. Доб дир вас, доб таманча дуца кӀади жани ккун гьадинан хӀанчӀун вугӀанани, доб дугьалъул хӀетлъун вукӀанил. ХӀанчӀиз кколани дуца цедоб. Щиб гьадасда хӀанчӀиле? Досул хӀетлъун вукӀанха дир васил амун дос. Гьанже цӀалъи кӀалъанил мун цӀалъи бицан бицун. Кинан уже дос абураб лъал букӀун васда ани. Гьедин чи вукӀарав Сайгитав. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Нилъеца къасд ният гьабун буго, нилъер росулъ вукӀарав жиндир баракат щварав Сайгитасул хӀакъалъулъ, гьев ракӀалде щвезе букӀине, цӀикӀкӀарал чагӀазда цӀехон, лъалел чагӀазда цӀехон жо абун, цо гьелъул бажарараб жо бакӀаризе, данде бакӀаризе. Гьанже гьедин цӀехолев толев гьанже ирга щвана нилъер росулъе цӀикӀкӀар чӀужу Разиятил ХӀатӀиматиде. Гьалъ бицина гьанилъе Сайгидасул хӀакъалъулъ щиб лъали, щиб рагӀара, лъица бицун рагӀара, гъодин рагӀара тара жо гуро лъали гьечӀелъул, гьанже гьалъги бицина гьанилъе жиндаго лъали жо. Цо баракат лъе щвезе бугин, иншаллагь. Час чани, Аллагьас къаматани, гьанже дица бицинаха, 90 сон бали хера, ункъали гьандир, гьелъ бицар жо буго дидаги эб. Гьанже мунагьалги чураги элъ. Жавгьаратил. Гьелъ бицана жиндир вац вугӀан 30 сон барав вацха, гьанже цӀакъизе Сагидасе вокьулайилан. Дова Почихъил авли гьадаб бакӀалда даражмастер тогия хала. Гьанже дос бицунанила гъо хун хадув вац, эв вац 30 сон барав эв вац хварав меха, эс бицунанила, эв боцӀи гъезе вачӀунеб меха, кидаго эсде данде вилълъун гьанжу, бе нахъе щвезегӀан исдасада хабар кӀала махсара хочӀиян, эвги тӀове витӀун, исда хадуги валлагьун, свак хвазегӀан гӀодизе гӀодун тӀавуссун гьанив жу. Сагидавха. Гьанже эсул рухӀ рукӀанил лъагӀалица це хварада гъорлъ. Гьанже гьев вацги хун вуго гьелдаса хадув, гӀусги бахъ, гӀуз бахъараб тӀажуе бахъ. Гьев хун хадув гьеб бицун буго. Гьанже цояги Хамизил гьекӀана мунагьал чураги, гьей ТӀахӀалукъиятги, гьейги кӀиялго хартӀе анила жал, къаси цӀадги бан, радал унел рукӀанила бакъ щун. Харим росун рачӀинаго, битӀун гьадаб биххара цӀамукӀалги бахун тӀарахъ анихъ рачӀунаго, цо квеша гьаракь бахъанила гьарчил тӀаде бачӀун. Гьеб мехалда цоцаца ккун, гӀасия ракьан, шаргӀалъул ракьанда, гъожо гьанила жал цӀияб цоцаца ккун, ракьанда чӀанила дехваналъул. Жодода це бачӀун кӀудияб гамачӀ, гъамас цӀала кӀудияб гамачӀ бачӀун, цебе речӀчӀани зон ратӀан, мазилцин гьечӀоха, жодода оскӀой щвезе гьагъадин чӀанила. Гьанже хӀинкъизе хӀинкъун рокъойги щун, тӀохил рагӀалда гӀодо махьги рехун, цӀакъ тӀадехун гӀодой ане. Гъозул къалтӀаса букӀиндаха гъос гьагидасул бакӀ, гӀунтӀугӀан сагу ваккун ян тӀохил рагӀалде. Хамизил ун ас, щиб цӀакъищ хӀинкъара жакъайилан. Валлагь, хӀинкъаниха Загидав, кутакалда хӀинкъаниха, эдинги къотӀагӀун букӀинаха жодорилан. Гьеб мехалъ анила Сагидас, бихьанищ Хамиз бакъдаса шайхасул гьунарилан. Гъодинан балъго тезе кӀолеб букӀан гъосда щибниги гъо бицараб жо. Гьагъа жинде лъалеб жо гъодин загьир гьавулев умухъос. Гьанже гьагъадин аванила, дос тӀохтел гӀадиго ваккун. Гьанже дос гъоб жо кумек гьаварлъи лъанилаха жиндаги гъодин жодоеги дос гьагъадин тӀаде гьорчӀо баинев. Дова дорожный мастер лъамун махалъ, дова гьатӀникӀала хадубала гъорлъухъна халасан цо къедав лукӀун вуго. Гьан тӀаде вачӀун цо кочи гамачӀ къваригӀун бугеб хадуб, гьеб квалги цо дагьа гамачӀ валлагь рес гьечӀеб хал амун дос. Ун вуго гьокоги бачун. ГӀенеккун чӀвасухъ. Нилъер гъоб чӀегӀерчӀуда гьатӀи тӀаде щвелде гали бахъун чӀвал гъосаца. Киниги цер кьурун гьечӀо, киян руханиги. Русинарун тӀад. Щуна досда цеве. Гьикъун буго досда кири вокӀудечӀо дур гамачӀинав. Гьеб бихьидал муха гьадада багъугихъана, гьокоц унун тана хъусан вуссунуха, гьагъадинан. Гьедин чи вукӀана хъев Сагитал абулев чи. Гьанже ва Нафисатги, ХӀамзатил ун кӀудияв, Магезалъул кӀудияв черхалъул чи вукӀана. Гьелъул вац вукӀана ХӀамзатил ун дова. Дова гьанбихъа йиго дой. Сагитас Нафисатил абула гьандулда. Гьанже дир ункъалалъги тӀаде лъинги баччулеб лъи букӀара, доб квен-тӀехалъе доб лъиги кумек гьавулеб букӀара. Гьанже кватӀараб мехалъ гьамурги кӀанилавула. Гьанже дос абулеб букӀун буго, рокъо щиб жо бугонаниги, гьаб тасихӀ рагӀулеб букӀун буго дулда, гьадаб кӀудиясул жоха. Росал чи хвазе вугеб мехалъ авлан, дой Хамизабилалъ гьаб сордуал шагьра гьаб тӀох тӀад тирули, кӀват, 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 кӀват. Гьагъадин тирули унанила, росулъ жани чи хвезе вугунани, къаси холи вугониги, къад хвезе вугониги, гьагъадинан вугунанила, холи чи вугунанха. Яв тӀав накълун хадув, инсуца йитӀулан дун цӀулал махьги цӀун, Нафисатиха, гъосул чӀужуялъеха. Ани, гъосул чӀужу йикӀинчӀа Нафисат, ани нахъа лъагӀан йикӀинда гьой гьарин, цо ваца лъел цӀун, цо ваца цӀул кьун, гьагъадинан кихьун йикӀан гъвена гьагъаб тату хезегӀан. Эхеде инчӀо аничӀо йикӀан. Гьагъадин цӀулал махьги босун, гъолъи дадаца йитӀулан дун, Нафисати босун айилан, бичӀун хӀалда. Гьандихъа, гьандихъа. Гьанже гъоце Залмуил авруги кӀин гъосул. Гъолъи гьав рукӀун руго ГӀабдулвахӀидги Фаридайила, ясги ГӀабдулвахӀидила васги. Вас Сибиралде ккун унго, Сибиралдеха. Яс хунянтилаха, гьеле кьурикӀянтилаха яс, гьеле гьел кӀияв лъимал рукӀун, баракат щвадил. Васги ясги гьей Залмуил аврал. Залмухъун хадуй ячунго, гьейги гьандихъа. Дибирасул МухӀаммадица хъвалеб буго, диналъул вацал, кагъаталда гьадинаб магӀна бугеб жоха. МагӀнавияб имсуде Сагитас хъвалеб буго гьаб кагъат. Мун вуго, Сагитав, кӀудияв Аллагьасул вали. Ниж руго мун вокьиялдалъун, дур адаб гьабиялдалъун Аллагьасде хьул бугел чагӀи, Аллагьас къабул гьабилилан абун. Гьедин гьабулеб буго ЯгӀсубияс сипат, мун вокьиялдалъунги, дуде бугеб рокьиялдалъунги Аллагьас ниж битӀараб нухда тӀоритӀагилан абулеб буго ЯгӀсубияс. Гьел гьединаб къагӀидалда. Цоги гъов ЯгӀсубияс хъвалеб буго, гъосул МухӀаммад Расулилан вас вукӀана ЯгӀсубиясул. КӀудияв гӀалимчиха, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас киназулго рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Ов духъеги витӀун, дуца гъосул къваригӀелги тӀубан, тӀубараб мехалъ, дур баракаталдалъун тӀубанила, Сагитав, гьев жиндир васасул къваригӀел, Аллагь дудаса разилъагилан абун хъварабгиха. Гьединаб цоги кагъаталдасан хъвалеб буго, дуца дида рохел бицун букӀарав вас дие загьирлъана. Гьев васасда дуца абун букӀана дур инсул цӀар лъейилан абунха Нур МухӀаммад Дибир. Нур МухӀаммад Дибирилан абун цӀарги лъуна жинца гьев васасда. Дуца жинди ишара гьабун букӀарав вас жинди гьавунила абулев ЯгӀсубияс. Гьеле гьединав устарзабиги хирияв, устарзабаца истихара гьаби букӀа, гьединго мушавара гьаби букӀа, жинда гьабулев чи вукӀана ХӀасан Афандияс. ХӀасан Афандиясулги руго кагътал, Сагитасухъе хъвараб, салам бицейила Сагитасдайилан абун, ахӀвал-хӀалги загьир гьабун. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Сагитас гӀумру гьабулеб букӀараб минаялда жаниб цӀунун хутӀун буго гьесул букӀараб гьитӀинабго хӀужра-рукъ. Гьев тӀад кваналев вукӀараб ганчӀил стол. Гьесул рукӀарал цо-цо рукъалъул тӀагӀелал, гьесул хъизан Написатица сайгъат гьарун кьун руго росулъ ругел цо-цо гӀадамазеги. Гьанже, Мухтар, ниж рачӀун руго Датунаса гьанир дуда аскӀой. БичӀчӀана. Гьаб Сайгитав жиндир баракат щвей гъов вукӀарав ХелетӀурис Сайгитасул цо диска гӀадин жо гьабизе ракӀал буго, щиб-щин жо лъали-лъали щиясухъ бакӀарун босун. Гьай дур гьаниб буй цагъур, гъосул букӀар цагъур бугин абун дуца бицун букӀиндал. БукӀанха. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъги гъоб Инхоса кӀудияс дуда абур гъоб кинаб гъолъул хӀакъалъулъ жо дуца бицине. Эб лъазе букӀин эдин рачӀар чагӀи ругьанже дуца бице хадуб лъазе. Гьанже аб цӀехолеб хадуб, дица тӀадгьун тӀемагьав мал хӀула, МухӀаммад Расул аннар нагъа хвел ккараяха. Гьани зигаралъ. Гъолда тӀакъам ваниваха, цо жо бокьун бугел дир ригьги тӀуван дир. Гьани цо гьедин цавур щулардайилан. Балагьила авна МухӀаммад Расулица, гьанже мал хӀус авна балагьилайила, эсаса мустахӀикъ ачейила, бугила, ва сагид цавур гъозул тӀовал Аллагьу чиги ила гъолъул, ва ккун хвезехъинги вила, эб восилардайила эса. Гьанже хъизанго ургъейила авна МухӀаммад Расулица эхеинях. Ургъана, рахӀана эса ургъилашха. Бищун бакьинила айлашха алхи, гъолна бисарахъина жо. Гьанже эмаха, билълъана машинайсин ракӀалде гьечӀо гьанже, Асадай АхӀмаду арлъаларо, гьандихъа Адимай АхӀмаду арлъаларо. Гьебгицин ракӀалде гьечӀо. Аб лъез вачун. Гьанже гъвеш щвараго, МухӀаммад Расул вилълъана, цӀалъ кканила нахъе къвалмун ан вачӀияв, жал кияли ине ккецхъин уайла. Гьа. МухӀаммад Расул айзе лъана, чи, мал хӀунда айзе лъана. КъватӀив вахъана маха жинру, аба дагьун жоги бос. Маха дагьана. Абги босун эхадре лъана хай маха. Оз авал жоги мухьи кьуна тӀадеги, хеб кьуна Аллагьас, Аллагьас гӀадалуха жогеги. Оз авалаласан. Гьанже эхадре лъана, эхадре щвара хай маха. Нани бахъана нахъе къолъа маха чӀезе маха, нани Шуайда вашу. ГӀабдулла гьарав вукъарей. ГӀабдулла. Гьада ГӀабдулла вукъана, МухӀаммад имас ГӀабдулла вукъана, Васил, гьада эмен, Маликил эмен. Дос абги чӀана, гьарахъи гьавна, гьармасан маха. Дос абги чӀана, олзай, маха, тӀоритӀана гъолги киналго. Гьанже барака-шапагӀатина гъоздаги гьарана, гъоркь тогейилха. Гьелуна чи цадахъ вачине гъозул гьес хӀурмали. Амма тована хавал Абубакар имаха. Гьедин босанаха имаха ав. Ав Энхуса кӀудиясда лъайищха аб дуца босаралъи, гъос щиб абунилан дуца гьазда бицун букӀара Энхуса кӀудияс? Дой кӀудиясухъ щвараб мехалъ дуца бицун букӀана дида гъоб. Дос абунила цо баракатги бугин нужер гъоба рокъойил абун. Гъоб ракӀалда бугищ дуда? Лъица абунила? Энхуса кӀудияс абунила, цо баракатги бугин нужер гъоба рокъойил абун. Цо баракат бугилаха нужер рокъойила. Энхуса кӀудиясха. Эбелги ячун, ав Инхуй ара. Аста аму цо баракат. Игуну ан индел хадулде. Баракат бугилан. Адам рагьу айчӀоха. Цо баракат, цо баракат гьевила хадирас нужер гъоба рокъо. Машалла. Гьанже дуца бицун бугӀан, гьажуги ургъул рукӀана, гъол тӀад щиб жудай доб баракат бугил абун. Ва хъизамат мулалчурец абунила, Мухтарила гъоб цагъурил абун, гъол бицайнила гъоб цагъур абун гъосина. Абун, бичӀчӀара. Гьанже дуца абун букӀана гьаб цагъур жиндихъе щваралъ нахъе ризкъиялъул дуе щиб къварилъи буккечӀила хайда. Машалла. ЦӀакъ вихьун вугев магӀарухъе хӀалтӀизе унжу гьаб. ТӀокӀаб жанис жо кканчӀо. Баракат киха ине гъодин чаз, баракат гьукӀинарищ? Дица вухьанихъа кунисе кьуни. Жан жо кканчӀо тӀокӀаб. Машалла. Машалла, цӀакъ гьитӀинаб рекъараб сандукъилан, сандукъалдасаги кӀудияха цагъурилан, цӀакъ кӀудия цагъури гури, цӀакъ рекъараб. Рекъараб цагъурха, жани кинаб тӀияр ягъал гьосу гьоркьеги. Машалла, цӀакъ цагъур. Гьанже аб умумузул аб жанисаги бихьизе ккелаха, кина жо буаран, гӀолохъазда лъазе, ниж гӀан чагӀазда бихьизе. Царгъал лъугӀун гьанже. Царгъал, царгъал гьанже. ЖанигӀанги бегьулана нахъа кив хъунтуде. ШагӀир гьадинаб гъожо хабар бугоха, гьитӀинаб. Дуе Нафисат Аллагь гурхӀаги, сахлъи кьеги, рохали таги, гӀумруцӀаб баракат лъеги. Аллагьумма амин. Гьеб мехалъ дудул гьадинан, гьаб нижеда бихьизабур гьадинан, Аллагьас дудаги алжанда жаниб лъикӀабщин жо бихьизабеги. Хъиракьулесев вачӀунелъул гьаниб щинги, гьаниб бакӀги букӀвечӀелъул. Гьанже гъосиб мела къай бакӀлъиялъул. Дир эбелалъун эмен Жафаратги Разиятги кӀияв яцал инайищ харуй, гъозул инсуца букӀун, усул бакӀ гьаб бакӀалдасаха гьадаб. Гьаб сагидаса мина барра Аллагь, гьезул бакӀ, гъо инсул бакӀ. Гьедин бицунаха гъой, Жафарделха. Гьанже инсуца къварида бакӀги бугил, гьанже гьаб Аллагь жиндир жо кколайилан, сагидаб аничӀелил аврахъ, имаха сагидасе кьун гъобго, дуер гьочихъе дуе вахъун гъо. Ани вукӀинчӀого. Ани къварида бакӀ бугил, гьанже боцӀи гьанзги хьихьиз ва эркен акӀиликӀан, сагидасе абги кьун, дуе вахъун, гьедин кьураб бакӀ буго, гьебмаха букӀаниги, ният цӀикӀкӀизе босанаха, эбги багьаги гьабун, махӀанус. Хун хадув? Нафисатги эхеде ана. Нафисатги эхеде ана, гьебмаха чӀунтана оца абги, гьанже авна Жафарат эбелалъ, вай, кӀудияй инаш эбеласан, гьадаб нилъерго букӀара, гьадаб бакӀги гьадани чӀунти течӀого, баракатги букӀине, гьадаб бакӀ нуёца багьаги гьабизе, нужего рукъ бай гьадаб бакӀалдайилан. Гьебмаха вачана махӀанасулги, мунагьалчураги ГӀадасла ХӀамад, кӀудияласла ХӀамадги, кӀиялго рачун гьавуна багьаги долъулац, кигӀан гьавурен дида гьанже 300, 400 жен гъурущ багьаги гьабун, махӀанасухъе кодуе гӀарацги рикӀкӀана яца, гьебмехалан, цӀидасан яца гьанже, гьени цохӀо гьагъал нуцӀбиги, цо гордалги, гьелелда букӀана тӀокӀа тӀун жани, тӀухьун жани букӀуман. ГӀодоб кӀусун букӀана кинабниги жо. Сагис найсали тӀокӀа дида. Валлагь, гьавлев анаха. ЧӀалгӀингӀан гьагъаб тату хвезан гъой ЗулхӀижатил мунагьал чураги. Гъолъ тӀаде босун буана, гъой эхеде ина гъолъи лъим баччиз. Гьагъадин гӀайя йигониги, ЗулхӀижаица кидаго лъим баччулаан долъи. Долъи кинацаго, гьаб росдацаго, лъим щиб къваригӀани къваригӀару гьагъадин чӀезевулаан Нафисати букӀараб, щиб къваригӀани. Яди махӀги бокьуларо ана гъой эхедицин тату хварех, эхеде дозе ячун. Инайли, эмехайцин инайли ачӀу гьудул. Дуеги щунги замех бан дол хвезе дуе, эхеде гьандихъун хадуги замех дуаги бан дол хвезе. ЦӀакъго тату хунги йигила улан гьакъир. Гьадаб цо гьаниг ванги бухъун, гьадин бурди гьадин жоги абун, кьабун жани кедун гьаб гъолохъабаз гъо букӀуна гъол це, гьадин цо бамицин таларого мугу. Гьанже гъо бурди кьабали букӀуна дир эменги. АхӀун ретӀа, МухӀаммад, мун гьеб жоялъул чи гуро, а гьеб агьлу гуро мунилан. Тел цеб жено, тезабуни жиндаго. Гьанже цо сордоялъ дуе ара чи, цо баликкун дада жо гьанкӀулев вукӀун хавги. Гьан нахъисеб валъ эхе шармахъ ахӀун, МухӀаммад, дуда шанагъа дица абулеб, дир вас, мун гьеб агьлуялъул чи гуро. Мун пуланаб Аллагь, дуца гьабги-гьабги гьабунин нурлъилан. Гьедин абулев вукӀун вала. Гьев чи вукӀарав хадус гьагитайил абулев чи. Цоги кагъаталда хъвалеб буго чӀахӀияца гъосухъе вачӀине вихьизе бокьун бугил абураб мехалъ, вихьичӀониги гӀела, Сагитав, гьадин дандчӀвар рихьиялдаса рухӀияб, рекӀелаб рихьиги лъикӀ буго. Мун ракӀ гӀодон виччан вукӀа, рахӀаталда букӀа, дуца ургъел гьабулеб нижер унти нахъе анилан абулеб буго ЯгӀсубияс. Цоги кагъаталдайха. Гьеле гьединав чи вукӀана Сагитав. Гьедин 37-абилеб соналъ чӀахӀияц нахъги жив ккун аравха. Аллагьас, я БетӀергьан Аллагь, гьел вализаби, шейхзабазул шафагӀат нилъее щваги, нилъер чӀаго ругезул баракатги нилъее тӀаса унгеги, гьезиеги Аллагьас гьадин кьеги. Дов гьанив щай чӀара? Щай гурого, къахӀи нухги дагьаб къокъа букӀун. Гьеб бигутинги хӀалтӀиги балагьун чӀанаха хвани. Дой кӀудиясухъе. Досие цӀакъ вокьулевги вукӀун, авшоталцан. Эбдин чи варал ав. Гьанже гъоса цадахъ ккун анахаво. Ккун унухаво. 37 соналъ уного. Гьанже баракат щваги. Гьел чагӀазул баракат буго, нилъер ани жиги-жиги буго, букӀинеги буго, букӀинеги букӀаги Аллагь. Дуе жинди баракат щвай бакьа кӀудиясухъ. Эсги аре меха дос гьикъана, дур рукъ къай бугищ, жани мина къай бугищила. Имаха дица авна, вала, гьале гьадинас гьагитавилан дуда илъали ватила гьесха вуги, гьесул бакӀалда жанни руханищ, баркатищ щвали, баракат щвали, гьесул адат гьажи кколев вугищ нижехъан лъаларилха, гьедин бугихъала. Гьемаха дос авна, валла, баракат щвалилаха, гӀемерлъи ила авна баракат щвайцаги. Балъа кӀудиса гъадин авна. Ахиралда цинги гьев устарасда цадахъ, 37-абилеб соналъ, цинги ЯгӀсубияв ХӀасан устаргин, къуддасаллагьу сиррагьу, МухӀаммад ЯгӀсубияв ГӀасаса, къуддасаллагьу сиррагьу, гьелги ккун вачӀунеб машиналда гьанив росулъги чӀун, гьанисан цадахъ вачун унаго гьев Сагитавги. Ккун вачун уни, гъов заман чан сон бачӀун, муни ккун вачун уни, дуни гьанас 4 сон бачӀун, гъов ккун вуго 37 сон, азарда 9 сон, 37 сон. Гьада Хамидил эбелалъул кӀатӀу вукӀана, гьада чаргьаабхъун барсахъун магьалъул, досулда кӀатӀеги ракӀану кинав гьакъ гӀодиде рукӀа. ГьитӀина мехалаш кӀудиябилаш бицунаан, доб 37-абил сонаш жий йикӀанила 7 сон барай гьитӀинай гӀадан. Лъималазул гӀадат букӀанила тӀасан грузовой машин бачӀунеб заманаяш гьелде данде рахъунел гьеб бихьизел абун, гьедин цо къояш лъималазул ахӀи бахъанила грузовой машин бачӀине бугила абун, жиги гьезда цадахъ гьекеранила гьаниб нухде. Гьаниса бачӀинеги бачӀун гьеб грузовой машин, гьаб бакӀалда повороталда чӀезабунила, гьелда тӀад цо чанго чагӀиги рукӀанила гӀодор рукӀун. Гьезда гьоркьов гӀазухъа гьаб магжил расалъул цо чиги вихьанила жинда. Хадуб бичӀчӀанила жинда гьев ХӀасан-афанди вукӀаравлъи. Гьеб машиналдаса гъоркьеги рещтӀун, цо кӀиго-лъабго анила гьалаб нухалъ эхеде Сагитов ккун нахъе вачин. Сагитов рокъоса унеб заманалда гъой хъизан усул рокъой йикӀун гьечӀо, магьин абула хъантаца магь гьабизе, дов хер бицизе, дой гӀалхуде арачӀо йикӀун йиго, дов ячӀиналде гъолда унатун вуго Сагитов гьаниса вачун. Хаса хаду бицуна хамалчи кӀудиябилалъ, цинги гьаниса йитлъа хаду екеруниги гъой Хунзахъ щвезегӀан гъоса хаду, дуваги рихьичӀинан абулан хавулъ, дуваги дан васаги гъой щвелди умматунгила вачунилан, гьедин вачун анаха шагьидлъан Аллагьасул тӀа, гьев Аллагьасул вали, лъикӀав инсан, гӀабид, цинги кӀудияв мурид, Хелекьуриса цинги сагитав, да гьанис Датунада росулъ вукӀана гьев ахиралдалъизегӀан, гьаниса унугухъе гьев дина ккун буго Аллагьас, лъикӀал чагӀазул баракат щвеги, гьел лъикӀал гӀадамал Аллагьасе гӀоло рокьизе, гьезаса мисал босун хьвадизе киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. الله أكبر، الله أكبر. Аллагьас нилъ чӀахӀиял чагӀазул баракат камун тогеги. Жакъа чӀаго ругел нилъер устарзабазе халатаб гӀумруги сахлъиги кьеги. Амин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.